E tempo ei ta exactamente unda nan tin e hotel y e palapanan awe. Contrario na tur e otro hotelnan, cu e hotel ta riba e erfpachtterrein, anto tur tin precario dilanti nan, tur e hotelnan bay te na Ritz-Carlton tin precario unda nan ta pone nan palapa, nan ta paga pa nan pone nan stoel y nan palapanan. Den e caso aki specifico di St. Regis, tur nan stoelnan cu tur nan palapa, incluyendo e palo grandi bunita ei cu hopi bia ta worde usa, ta riba tereno propiedad di e hotel. Y einan bo no por dicidi nada riba djele, pasobra e ta propiedad. For di 2006 caba a duna esaki den propiedad na e na hendenan. Kico bay robes e tempo ei, tabata ta cu nunca tereno mester a wordo otorga den erfpacht pa un hotel. Pasobra na 2005, si nos ta corda bon, señor Eddie Briesen, un colega di minister di infrastructura e tempo ei, a traha un rapport cu ta yama e rapport di Sam Cole. Sam Cole ta un rapport di carrying capacity, entre otro, cu a bisa e tempo ei pa no otorga mas tereno di hotel te ora cu bo tin un inventario bon di kico ta tuma lugar. E mesun gobierno cu na 2005 a traha un rapport Sam Cole ta bisa wanta cu construccion di hotel, a otorga no solamente tereno aki den erfpacht na 2006, pero a otorga tambe caminda cu Ritz-Carlton ta, cu no ta den tereno otorga pa hotel e tempo ei, e mesun minister, pa e mesun aña na 2006, a duna tereno tambe di Ritz-Carlton. Bo ta corda e discusion e tempo cu ultimo beach di Aruba, etc. Mesun discusion a tuma lugar e tempo ei. Y esey ta e realidad di loke ta confronta awe cu ne. San Nicolas tin otro storia. San Nicolas, ora nos a negocia cu tambe e hotel ariba riba klip, nos a negocia cu e grupo y pesey mi ta haci un yamada, pasobra nos ta na tempo awor aki nan pa haci, e intencion ta cu dos tercera parti di beach, di Baby Beach, a bay perdi, net pariba di Rum Reef, einan, a bay perdi cu e horcan mas o menos 22 aña pasa, cu a kibra, pues nan full tabata beach anteriormente. Y nos a yega na un acuerdo cu e desaroyadornan, cu nan lo inverti, segun mi tabata mas o menos 2 miyon dollar, cu nan lo mester inverti pa recrea e beach ei completo, pa di forma ei bo por haci Baby Beach mas o menos un 40 pa 50% mas grandi, mas amplio, mas espacio di loke tin awor aki, pero cu ta conforme loke tabata tin 20, 25 aña pasa na beach aki. Lamentablemente, mi no ta scucha nada ta tuma lugar riba parti aki. No sa, pasobra tambe mes minister cu a pasa e ley di Marine Park y cu ta duna cierto proteccion na nos lamannan, pero den e caso aki tempo ei caba nos a bisa tene, no ta un beach cu bo ta bay crea, un beach cu bo ta bay recrea, dus cu tabata existi caba, cu bo ta bay pone back den su forma original y pesey ta mehora of ta percura pa tin un ampliacion di beach na Baby Beach na momento cu bo tin e hotel tambe ariba.